Dua tanda seru dua wah, kalian pasti gak nyangka deh. Ondel-ondel yang biasanya joget-joget ceria di tengah kampung, kali ini malah batuk-batuk sampai suaranya hilang. Gara-garanya sepele tapi fatal. Loh, kebanyakan makan permen Yupi dan minum es. Sekarang dia harus minum sirup obat yang katanya pahit dan lengket banget. Wajah bermasker kesehatan. Kira-kira gimana ya perjuangan ondel-ondel kecil buat sembuh? Yuk, ikuti kisah lengkapnya. Bikin ngakak tapi juga penuh pelajaran. Cocok buat anak-anak dan keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya. Baik yang nonton dari rumah, dari sekolah, dari warung, atau dari mana aja, selamat datang kembali di channel penuh cerita seru dan penuh warna. Di sini, kita bakal ajak kalian ketawa, belajar, dan ikut ngerasain berbagai kejadian unik dari teman-teman kita, termasuk ondel-ondel kecil yang lagi jadi bintang hari ini. Yuk, siapin camilan sehat, duduk yang nyaman, dan nikmati ceritanya sampai akhir. Sebelum kita mulai, jangan lupa dong teman-teman, tangan menunjuk kanan klik tombol like kalau kalian suka sama karakter ondel-ondel yang lucu ini. Tangan menunjuk kanan tulis komen kalau kalian pernah ngalamin batuk atau pilek gara-gara jajan terus. Tangan menunjuk kanan dan tentu saja, subscribe channel ini biar kita makin semangat bikin video seru setiap minggunya. Satu klik dari kalian, sejuta semangat buat kami. Terima kasih banyak ya. Hati berkilau. Dan pastinya, yuk kita rame-rame tulis sholawat di kolom komentar. Biar videonya penuh berkah, penuh cinta, dan penuh kebaikan. Bunga Sakura tulis juga kalian nonton dari mana ya? Kami pengen tahu, siapa aja nih yang nonton dari Jakarta, Bandung, Surabaya, Medan, Kalimantan, sampai Papua. Kita bangga punya penonton dari Sabang sampai Merauke. Bisep kekar. Di sebuah kampung kecil yang ramai dengan suara anak-anak main layangan, suara pedagang keliling, dan tawa warga yang sedang ngopi sore di warung depan pos ronda, hiduplah seorang ondel-ondel kecil yang sangat terkenal karena jogetannya yang lucu dan gayanya yang selalu ceria. Ondel-ondel ini beda dari biasanya. Kalau ondel-ondel biasanya cuma tampil di acara-acara besar seperti hajatan, arak-arakan, atau festival, ondel-ondel yang satu ini bisa dibilang influencer kampung. Ia sering banget muncul di depan warung, nari-nari sambil putar badannya ke kiri ke kanan, kadang nyanyi, kadang sulap, dan selalu bikin warga ketawa ngakak. Nama dia? Orang-orang sih manggil dia si Cimug. Panggilan sayang dari warga kampung yang gemes sama tingkah lakunya. Nah, si Cimug ini punya kebiasaan yang gak semua orang tahu, bahkan gak semua warga sadar. Jadi ceritanya, hampir setiap sore, Cimug selalu mampir ke warung Bu Retno yang jual permen Yupi segala bentuk dan warna. Dari yang bentuk burger, pizza mini, sampai Yupi ular panjang yang warnanya warni banget kayak pelangi. Setiap kali dia selesai nari, Cimug bakal duduk di bangku panjang depan warung, keluarin celengan kecil dari tas kainnya, lalu tuang koin-koin receh hasil dia ngamen. Permen Yupi yang ini, sama ini ya Bu Retno, kata Cimug sambil nunjuk 3 macam Yupi favoritnya. Bu Retno ketawa aja, yakin gak mau beli nasi uduk aja? Udah sore loh. Tapi si Cimug cuma geleng kepala. Aku kenyang kalau makan Yupi, Bu, katanya pede banget. Setelah dapat permen Yupi, Cimug biasanya langsung duduk di bawah pohon mangga, buka satu-satu permennya, dan nikmatin sendiri. Kadang anak-anak lain datang pengen minta, tapi Cimug pelit kalau soal Yupi. Ini buat vitamin aku, katanya serius. Tapi habis itu dia ngakak sendiri. Nah selain Yupi, Cimug juga punya kebiasaan buruk lainnya. Minum es dari kulkas Bulik Ivo diam-diam. Di rumah Bulik Ivo ada kulkas kecil yang sering diisi es teh manis, es jeruk, atau kadang pop ice. Kalau pas gak ada orang, si Cimug ini masuk pelan-pelan, buka kulkas, terus ngambil 1 gelas plastik isi es yang udah ngembun saking dinginnya. Segernya, kata Cimug sambil duduk di tangga rumah Bulik Ivo. Hal itu berlangsung hampir setiap hari. Gak heran kalau Cimug jadi makin ketagihan. Permen manis, kenyal, warna-warni, plus es dingin yang nyegerin, adalah kombinasi surga buat dia. Tapi, hari itu, semuanya berubah. Tepat setelah seminggu kebiasaan itu berlanjut tanpa jeda, pagi harinya Cimug bangun dengan rasa aneh di tenggorokannya. Awalnya cuma gatal. Ah mungkin cuma karena aku nyanyi semalam, pikirnya. Tapi pas dia coba latihan nari di depan kaca dan buka mulut buat nyanyi, suara dia malah serak banget. Ehek, ehek, cuek, cuek,
Suaranya berubah jadi kayak bebek bindeng. Dia coba batuk. Tapi batuknya kering dan bunyinya kayak pintu tua dibuka paksa. Tenggorokannya sakit banget. Hidungnya mulai mampet, dan kepalanya pusing. Dia langsung lari ke rumah kakek Toro. "Kakek, suara aku hilang. Aku gak bisa nyanyi. Aku sakit," teriaknya. Tapi teriakannya malah gak keluar suaranya. Kakek Toro panik. Dia langsung pegang jidat Cimug. Dan benar saja, panas badannya mulai naik. "Waduh, ini batuk pilek beneran." "Muk," kata kakek Toro sambil angkat bahu. "Udah berapa hari kamu minum es sama makan permen Yupi terus?" Cimug diam. Matanya menunduk. "Setiap hari, kek," bisiknya pelan. Kakek Toro cuma geleng-geleng. "Ya pantas saja, tubuhmu kaget. Kamu terlalu banyak gula dan dingin. Sekarang kita harus ke warung obat." Tapi sebelum ke warung, kakek Toro manggil Bulik Ivo dulu. "Ivo, kamu yang lebih ngerti obat anak-anak. Tolong bantu si Muk ini minum obat ya," katanya. Bulik Ivo langsung dateng, sambil bawa tas kecil warna pink yang isinya macam-macam botol sirup. "Tenang Muk, ini obat batuk dan pilek rasa stroberi. Gak pahit kok, kayak minum jus," katanya sambil ngelus kepala Cimug. Tapi si ondel-ondel kecil itu langsung panik. "Aku gak suka obat. Aku takut. Obat itu lengket di lidah. Rasanya aneh. Aku mending joget aja daripada minum obat," katanya sambil guling-guling di lantai. Satu kampung heboh gara-gara si Cimug yang batuk tapi masih drama. Siang itu, suasana di rumah kakek Toro berubah jadi seperti panggung sinetron. Semua tetangga berdatangan gara-gara mendengar jeritan dan tangisan Cimug yang gak mau minum obat. Bayangin aja, seorang ondel-ondel kecil yang biasanya joget sambil senyum-senyum, sekarang malah teriak-teriak sambil tiduran di lantai. Mukanya memerah karena nahan tangis, dan tangan kakinya gerak-gerak gak karuan. "Enggak mau. Obatnya kayak lem. Aku gak mau lidahku lengket kayak perangko," teriak Cimug sambil mengguling ke bawah meja makan. Kakek Toro cuma bisa geleng-geleng. Sementara Bulik Ivo ngeluarin tisu buat lap ingus Cimug yang udah meleleh kemana-mana. "Cimug sayang, ini obatnya rasa stroberi. Manis, enak, kayak sirup yang biasa kamu suka loh," rayu Bulik Ivo sabar. Tapi Cimug tetap gak percaya. Itu bohong. Semua orang bilang obat itu enak. Tapi pas diminum rasanya kayak air dari neraka. "Aku lebih baik pilek selamanya daripada minum itu," katanya dramatis banget. Anak-anak yang nonton dari jendela sampai ketawa-ketawa. "Kayak nonton telenovela," kata Reni, anak tetangga. "Tinggal tunggu soundtrack sedihnya aja nih," sambung Ucup, sambil pura-pura main biola dari sapu lidi. Akhirnya Bulik Ivo punya ide. Dia bilang ke Cimug, "Kalau kamu berhasil minum obat ini tanpa nangis, nanti kamu boleh pilih stiker ondel-ondel yang lucu dari koleksi Bulik." Mata Cimug langsung berbinar. Dia punya kegemaran ngumpulin stiker ondel-ondel, dan koleksi Bulik Ivo katanya lengkap banget. Dari ondel-ondel naik sepeda, nyiram tanaman, sampai ondel-ondel jadi astronot. Tapi tetap aja, Cimug masih ragu. Dia lihat botol sirup itu, warnanya merah muda, isinya kental, dan aromanya menusuk. "Itu pasti jebakan. Pasti setelah aku minum aku berubah jadi robot ondel-ondel," katanya sambil tiarap di lantai. Tiba-tiba, datanglah teman lamanya, si Itik Goyang. Itik kecil yang biasa main bareng Cimug, datang sambil bawa sendok kecil warna biru. "Aku juga minum obat, loh," kata Itik sambil akting minum air dari tutup botol. "Gini loh caranya. 1, 2, slurp." Wah, enak banget. Rasanya kayak es sirup di pasar malam. Cimug langsung tertarik. Dia duduk pelan-pelan, lihat Itik yang joget-joget sambil pura-pura minum lagi. "Masa iya enak?" tanyanya ragu. "Beneran, aku tadi juga batuk, terus minum obat ini, sekarang bisa joget lagi," jawab Itik sambil putar badan. Cimug pun akhirnya mau mencoba. Tapi tentu gak langsung lancar. "Tapi, aku maunya pakai sendok warna ungu, bukan yang ini," rengeknya. Bulik Ivo langsung cari ke dapur. Ketemu sendok warna ungu yang biasa dipakai buat makan puding. Setelah semua syarat terpenuhi, sendok ungu, ada Itik Goyang sebagai supporter, dan janji stiker ondel-ondel, Cimug ambil napas panjang. "Baiklah, demi dunia ondel-ondel dan demi kesehatan, aku akan minum ini," katanya sok pahlawan. Semua orang bersorak, "Ayo Cimug, ayo Cimug."
Dan akhirnya slurp. 1 sendok sirup masuk ke mulutnya. Mata Cimug langsung melotot. Rasanya manis, lengket, aneh, tapi gak seburuk yang dia bayangkan. Gak pahit kok, katanya pelan. Tapi rasanya kayak permen yang ditaruh di mesin cuci. Semua orang ketawa. Yang penting kamu minum. Muk, kata kakek Toro sambil tepuk tangan. Sekarang kamu harus minum 3 kali sehari ya. Pagi, siang, dan malam. Jangan bandel lagi. Tapi Cimug malah ambil cermin, liatin lidahnya. Lidahku jadi merah muda, katanya panik. Apakah aku akan jadi ondel-ondel rasa stroberi? Semua ketawa lagi. Bukan, itu cuma pewarna makanan dari sirupnya aja. Nanti juga balik lagi, kata Bulik Ivo sabar. Hari itu, Cimug berhasil minum 2 sendok sirup. Malamnya dia mulai bisa napas dari hidung, walau masih ngorok kalau tidur. Tapi semua orang seneng. Yang penting mulai sembuh, kata warga yang sempat mampir bawain jeruk hangat buat Cimug. Besoknya, Cimug bangun dengan semangat baru. Suaranya masih serak, tapi dia udah bisa latihan nari pelan-pelan di halaman rumah. Itik Goyang datang lagi, bawa boneka kecil buat hiburan. Ini buat kamu, supaya gak bete pas sakit, katanya. Cimug senyum lebar. Terima kasih ya, Itik. Kamu teman terbaik. Hari itu jadi awal perubahan besar buat Cimug. Bukan cuma mulai sembuh, tapi juga mulai belajar disiplin minum obat. Walaupun dengan banyak drama dan syarat. Setelah sukses minum obat dengan segala drama dan syarat ala Cimug, suasana rumah kakek Toro kembali ceria. Cimug mulai pulih. Batuknya sudah gak sekencang toa masjid. Pileknya juga berkurang, dan nafsu makannya kembali normal. Bahkan dia udah bisa joget di depan cermin sambil nyanyi lagu Topi Saya Bundar, versi remix. Tapi, di balik semua keceriaan itu, ada satu rahasia yang belum terungkap. Yaitu, siapa yang ngasih Cimug Yupi dan es tiap sore sampai dia jadi langganan pilek? Nah, ternyata selama ini ada geng kecil yang suka ngumpet di belakang warung Bu Yani. Isinya adalah Cimug, Itik Goyang, dan kucing bernama Teteh Meong. Mereka punya markas rahasia di bawah meja kasir, lengkap dengan bantal mini, kotak bekas mie instan, dan beberapa bungkus Yupi yang dikumpulin diam-diam. Setiap sore setelah latihan nari atau bantu kakek Toro nyapu halaman, mereka main ke warung dan nyemil diam-diam. Kadang mereka juga beli es batok dari Pak Armin yang lewat bawa gerobak. Gak usah bilang-bilang Bulik Ivo ya, nanti aku dimarahin, bisik Cimug waktu itu ke Teteh Meong. Si kucing cuma ngeong pelan sambil melingkar di atas dus. Sementara Itik Goyang, dia justru bangga. Kita ini seperti agen rahasia yang bertugas mencicipi jajanan enak di kampung. Ini penting untuk riset kebahagiaan, katanya sambil megang Yupi rasa kola. Bahkan mereka bikin kode rahasia. Kalau bilang kode merah, artinya ada orang dewasa datang, dan mereka harus sembunyi. Masalahnya adalah, walaupun Cimug udah sembuh dan janji gak mau makan Yupi dan minum es lagi, ternyata godaan itu terlalu besar. Apalagi setelah Itik Goyang bawa 1 plastik Yupi bentuk burger lengkap dengan es batu dari kulkas rumahnya. Ayo kita rayakan kesembuhanmu, kata Itik. Sekali-sekali gak apa-apa. Cimug sempat ragu. Tapi begitu lihat bentuk Yupi yang lucu dan esnya berembun menggoda, dia gak tahan. Oke, tapi ini terakhir ya, katanya. Dan mereka pun berpesta mini sambil bisik-bisik di balik warung. 3 hari kemudian, batuk Cimug kambuh. Tapi kali ini lebih parah. Dia batuk sampai mukanya merah, matanya berair, dan bahkan gak bisa tidur. Hidungnya mampet total. Dia ngomong aja kayak habis makan kapas. Kage, aku batuk lagi, katanya lirih ke kakek Toro. Bulik Ivo langsung panik. Loh, kok kamu kambuh lagi? Kamu habis minum es ya? Cimug awalnya ngeles, tapi akhirnya ngaku. Aku cuma mau coba dikit. Karena esnya lucu, dan Yupi rasa melon itu bentuknya kayak ondel-ondel. Kakek Toro cuma bisa geleng-geleng. Cimug, kamu tahu kan, sakit itu gak enak? Harusnya kamu belajar dari pengalaman kemarin. Cimug menunduk. Tapi yang bikin dia tambah malu, adalah ketika dia gak bisa ikut lomba joget ondel-ondel mingguan di balai RW karena sakit lagi. Aku gagal, katanya sambil mewek. Aku cuma pengen ikut senang-senang,
tapi malah jadi pilek permanen. Suasana rumah jadi mellow. Tapi dari situlah muncul tekad baru. Kakek Toro ngajak Cimug bikin misi rahasia baru, operasi bersih jajanan berbahaya. Misinya adalah keliling kampung, kasih edukasi ke anak-anak tentang pentingnya jaga kesehatan dan gak sembarangan makan es atau yupi berlebihan. Tapi caranya bukan dengan ceramah, melainkan lewat pertunjukan boneka dan lagu. Kalau cuma ngomel, anak-anak males dengerin. Tapi kalau sambil nyanyi dan lucu-lucuan, pasti mereka dengar, kata Bulik Ivo. Jadi mulai hari itu, Cimug, Itik Goyang, dan bahkan Teteh Meong dilatih jadi pemain drama keliling. Pertunjukannya pun dimulai dari halaman rumah. Cimug jadi pemeran utama, ondel-ondel kecil yang masuk angin karena makan permen di dalam kulkas. Itik Goyang jadi dokter lucu yang bawa stetoskop dari sedotan, dan Teteh Meong, dia jadi pasien tambahan yang batuk gara-gara minum es sisa ember. Anak-anak kampung berkumpul, nonton sambil ngakak. Ada lagu khusus juga. Beberapa not musik, kalau mau sehat, jangan nakal, jangan sembunyi di balik warung. Jangan makan yupi berlapis es, nanti batukmu kayak gonggongan burung. Beberapa not musik. Pertunjukan itu viral di kampung. Ibu-ibu jadi ikut datang, bapak-bapak juga tepuk tangan. Bahkan RT setempat minta mereka tampil di acara peringatan Hari Anak. Dan dari situlah, Cimug belajar sesuatu. Lebih seru kalau bisa bikin anak-anak lain senang sekaligus sehat. Ternyata, jadi contoh itu keren juga ya, katanya bangga setelah tampil. Tapi tetap aja, tiap habis tampil, dia tanya ke Bulik Ivo, boleh makan yupi satu aja gak? Kan buat nostalgia. Dan Bulik Ivo cuma pelototan sambil ketawa. Muk, muk. Beberapa minggu setelah pertunjukan kampung yang viral itu, Cimug udah mulai aktif lagi di kegiatan sehari-hari. Badannya makin sehat, pipinya makin tembem, dan langkah kakinya makin lincah kayak ayam baru netas. Pokoknya, semangat hidupnya udah pulih 100%. Bahkan kakek Toro sampai heran, ini cucu kakek apa baling-baling bambu? Gak bisa diem, muter terus. Cimug cuma ketawa, aku sehat, kek. Badanku kayak baterai penuh. Tapi, ada satu tantangan baru yang harus dia hadapi. Sekolah. Ya, sejak sembuh, Cimug mulai ikut kelas pendidikan ondel-ondel anak di Balai Seni Kampung. Di sana dia belajar gerakan tradisional, sejarah Betawi, sampai cara menyanyi lagu-lagu daerah. Tapi, masalahnya, belajar itu gak semudah main petak umpet. Apalagi kalau gurunya Bu Odah, guru yang terkenal disiplin dan suara cemprengnya bisa bikin ayam berhenti berkokok. Anak-anak, duduk rapih. Siapa yang makan permen di kelas? Angkat tangan sekarang juga, teriak Bu Odah pagi itu. Dan, guess what? Cimug langsung salah tingkah. Kenapa? Karena ternyata, di dalam tas kecil miliknya, Cimug masih nyelipin satu bungkus yupi dan sebotol es teh mini yang dia dapat dari Itik Goyang sebelum sekolah. Ini buat semangat belajar, kata Itik dengan senyum centil. Kalau kamu mulai ngantuk, tinggal gigit satu yupi rasa stroberi, dijamin melek. Awalnya Cimug ragu, tapi dia gak tega nolak niat baik temannya. Jadilah, yupi dan es teh itu disimpan diam-diam di dalam kantong belakang tas, di antara buku cerita dan topeng mini ondel-ondel. Masalah datang saat jam istirahat. Anak-anak sibuk buka bekal, ada yang makan nasi uduk, ada yang bawa roti isi abon, ada juga yang cuma minum air putih. Tapi Cimug, dengan gerakan ninja, dia membuka bungkus yupi pelan-pelan, berharap gak ada yang dengar. Tapi suara plastiknya, kar-kakak, langsung bikin semua kepala noleh. Itu suara apa tuh? Tanya si Bintang, teman sebangkunya. Cimug langsung panik dan refleks nyumpetin yupi ke dalam topi ondel-ondelnya. Sayangnya, ketahuan juga. Bu Odah datang dengan cepat. Cimug, kamu makan yupi lagi? Di kelas, suasana jadi hening. Semua anak berhenti ngunyah. Bahkan Itik Goyang yang biasanya cerewet juga diam 1000 bahasa. Aku cuma mau 1 biji, Bu, kata Cimug lirih. Tapi Bu Odah udah mulai masuk mode ceramah. Cimug, kamu kan kemarin udah sakit batuk dan pilek gara-gara itu. Kok diulangi lagi? Gak sayang badanmu? Cimug nunduk dan mulai merasa bersalah. Tapi bukan cuma itu. Dia juga merasa malu, karena teman-teman sekarang jadi tahu semua tentang kisah batuknya.
Besoknya, Cimug dapat tugas khusus dari Bu Odah. Bikin presentasi kecil tentang kenapa makanan manis dan dingin bisa bikin sakit. Biar kamu belajar dari pengalaman dan ngajarin yang lain juga, kata Bu Odah sambil ngasih tugas. Cimug awalnya manyun, ih, tugas? Tapi setelah dia ngobrol sama kakek Toro, malah semangat. Ini kesempatan kamu, Mug, biar gak cuma joget doang, tapi juga bisa ngomong di depan orang. Sekali-sekali coba jadi pencerita, bukan yang diceritakan, kata kakek bijak itu. Di poster yang dibikin Cimug ada gambar ondel-ondel kecil lagi batuk. Es yang pakai kacamata hitam, kayak penjahat, dan yupi-yupi lucu yang nyanyi lagu godaan. Di bawahnya ada tulisan, catatan, enak itu boleh, tapi sehat lebih penting. Jangan karena satu yupi, kamu jadi nginep di rumah sakit. Catatan. Hari presentasi pun tiba. Cimug maju ke depan kelas, agak grogi, tapi setelah melihat senyum teman-temannya, dia mulai semangat. Hai semua, aku mau cerita tentang kenapa aku dulu batuk dan pilek. Semua gara-gara Yupi dan Es. Padahal awalnya cuma pengen senang-senang, dia lalu tunjukin gambar-gambar lucu dan mulai cerita kayak dongeng. Semua murid dengerin serius. Bahkan Bu Odah senyum-senyum sambil nyatet. Setelah itu, kelas jadi rame diskusi. Ada yang nanya, kalau Yupi dicelupin ke air anget, masih bikin batuk gak? Ada juga yang tanya, kalau esnya pakai madu, itu sehat gak? Cimug jawab satu-satu sambil bercandain. Dan di akhir presentasi, semua anak setuju buat gak makan Yupi dan es berlebihan. Bu Odah langsung kasih nilai A, dan bilang, Cimug, kamu hari ini bukan cuma murid, tapi juga pahlawan kecil yang ngajarin temen-temennya pentingnya hidup sehat. Setelah kejadian presentasi di kelas, nama Cimug makin dikenal. Bukan cuma sebagai ondel-ondel anak yang bisa joget sambil putar badan 3 kali tanpa jatuh, tapi juga sebagai si kecil pemberani yang berani ngaku salah, belajar dari kesalahan, dan ngajarin temen-temennya biar gak ulangi hal yang sama. Bahkan, kabar tentang Cimug yang dulunya sakit batuk dan pilek karena kebanyakan makan Yupi dan minum es, tapi sekarang malah jadi edukator kecil yang ngajak hidup sehat, menyebar cepat ke seluruh kampung. Mulai dari tukang sayur, abang gorengan, sampai ibu-ibu majelis tealim, semuanya ngomongin Cimug. Anak ondel-ondel yang batuk itu loh, sekarang malah jadi inspirasi ya. Iya, cucunya si kakek Toro. Pinter sekarang, bisa ngomong di depan kelas. Aduh, anak gue aja masih susah disuruh gosok gigi. Cimug malah udah ngerti batasin jajan. Mendengar cerita itu, kakek Toro senyum sambil ngelus-ngelus janggut putihnya. Alhamdulillah, dari sakit, jadi berkah. Tapi Cimug nggak besar kepala. Dia tetap jadi anak ceria yang suka main sama ayam, ngejar kucing, dan kadang masih iseng dorong gerobak ondel-ondelnya sambil nyanyi lagu Betawi. Cuma bedanya, sekarang dia lebih berhati-hati sama makanan. Kalau dikasih Yupi atau es, dia bilang, boleh, tapi satu aja ya. Abis itu minum air putih, biar tenggorokan gak kering. Melihat perubahan besar itu, Bu Odah punya ide. Bagaimana kalau Cimug jadi duta sehat kampung? Katanya saat rapat warga di Balai RW. Semua langsung setuju. Bahkan Ketua RW, Pak Mukri, langsung tunjuk tangan. Bagus. Kita kasih pin khusus. Namanya pin bintang Cimug. Semua tepuk tangan. Pin itu lucu banget. Bentuknya kepala ondel-ondel pakai masker, dan di bawahnya ada tulisan, jajan boleh, sehat harus. Cimug pun resmi jadi duta sehat kampung Cempaka Ceria. Tugas pertamanya, ngisi acara, cerdas sehat sejak dini, di taman bermain kampung, bareng anak-anak PAUD dan TK. Hari itu, Cimug pakai kostum ondel-ondel merah kuning, lengkap dengan selempang bertuliskan, Cimug sahabat sehat anak kampung. Di atas panggung kecil yang dihias pakai balon warna-warni, Cimug berdiri dengan bangga, bawa papan tulis dan gambar-gambar lucu hasil coretan bulik Ivo. Teman-teman, kalau batuk, jangan panik. Minum obat sirup, istirahat, dan jangan lupa sholat biar tenang, katanya sambil menggoyangkan tangan. Anak-anak langsung ketawa dan semangat nyimak. Cimug lalu ajak mereka nyanyi lagu baru ciptaannya. Not musik, Yupi enak tapi jangan banyak, nanti batuk bisa datang. Minum es segelas oke, asal jangan pagi-pagi. Kalau sakit, minum sirup obat.
Istirahat cukup. Jangan main lompat-lompat, not musik. Lagu itu langsung viral di kampung. Bahkan ada yang rekam dan unggah ke TikTok. Gak sampai seminggu, videonya udah tembus ribuan penonton. Komennya rame. Lucu banget. Edukatif banget. Anakku jadi gak minta es tiap pagi. Cimug, kamu the best deh. Bikin anak-anak ngerti cara jaga kesehatan. Karena itu, undangan datang terus. Cimug mulai diundang ke acara posyandu, pengajian ibu-ibu, bahkan lomba cerdas cermat anak-anak di kecamatan. Di setiap acara, Cimug tampil semangat, kadang sambil joget ondel-ondel, kadang sambil bacain puisi tentang batuk dan pilek. Kadang dia bawa topi ajaib, di dalamnya ada boneka jari Yupi dan es. Kalau kamu pilih mana? Katanya sambil angkat 2 boneka itu. Anak-anak teriak, air putih. Benar, minum air putih lebih baik daripada es yang bikin kamu sakit. Suatu hari, saat acara di taman bacaan, Cimug duduk bareng seorang anak kecil bernama Rika. Wajahnya pucat, dan dia batuk terus. Ternyata Rika baru sembuh dari sakit tenggorokan. Aku takut gak bisa main lagi kayak dulu, katanya lirih. Cimug senyum, lalu nyuapin Rika 1 sendok sirup obat dari botol kecil berlabel rasa stroberi. Tenang, kamu bisa sembuh. Aku juga pernah kayak kamu. Tapi sekarang bisa main lagi. Yuk kita bareng-bareng sehat. Kata-kata Cimug membuat Rika tersenyum. Ibu Rika yang melihat dari kejauhan pun terharu. Terima kasih, Cimug. Kamu bukan cuma duta sehat, tapi juga penyembuh semangat anak-anak. Sejak hari itu, Cimug makin yakin bahwa semua kejadian, termasuk sakit batuk dan pilek gara-gara Yupi dan es, ternyata bukan hukuman, tapi pelajaran hidup yang berharga. Dan di akhir tiap penampilannya, Cimug selalu tutup dengan 1 kalimat pamungkas yang jadi slogannya. Ingat ya, sehat itu bukan berarti gak boleh jajan. Tapi tahu kapan berhenti, tahu kapan istirahat, dan tahu cara merawat diri. Lalu dia goyangkan topeng ondel-ondelnya sambil dadah ke penonton. Semua anak langsung teriak, hidup Cimug, duta sehat kampung Cempaka Ceria. Nah teman-teman, itu dia kisah lucu sekaligus penuh pelajaran dari si Cimug. Ondel-ondel kecil yang sempat jatuh sakit karena terlalu sering makan permen Yupi dan minum es, tapi akhirnya bisa sembuh, jadi lebih bijak, dan bahkan diangkat jadi duta sehat kampung. Wajah tersenyum dengan mulut terbuka dan mata bahagia. Cerita ini ngingetin kita semua, terutama anak-anak di rumah, bahwa jajan itu boleh kok, asal jangan berlebihan ya. Dan kalau udah mulai berasa tenggorokan gatal, badan lemes, atau hidung meler, jangan tunggu parah. Langsung istirahat, minum air putih hangat, makan makanan bergizi, dan kalau perlu, minum obat sirup sesuai anjuran orang tua atau dokter. Jangan lupa juga, berdoa dan sholawatan supaya hati tenang dan tubuh cepat sembuh. Cimug sudah kasih contoh buat kita semua, bahwa sakit itu bukan akhir dari segalanya. Justru dari sakit, kita bisa belajar menjaga tubuh, mengatur kebiasaan makan, dan jadi lebih peduli sama kesehatan. Siapa tahu, kalian juga bisa jadi duta sehat di rumah masing-masing. Kalau kalian suka cerita ini, jangan lupa bantu dukung channel ini ya. Tangan menunjuk kanan tekan like biar Cimug makin semangat joget. Tangan menunjuk kanan tulis komentar kalian. Cimug harus ngisi acara di mana lagi nih? Tangan menunjuk kanan dan yang paling penting, tekan tombol subscribe agar kalian gak ketinggalan kisah seru lainnya dari dunia ondel-ondel yang penuh warna. Bintang bersinar, jangan lupa juga tulis sholawat di kolom komentar ya, biar hidup kita makin berkah. Dan kasih tahu dong, kalian nonton dari mana? Cimug penasaran nih, siapa aja yang jadi sahabat sehatnya dari Sabang sampai Merauke. Sampai jumpa di kisah berikutnya, teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam goyang ondel-ondel dari Cimug, penari topeng komedi dan tragedi.